Las mandíbulas no se tensan porque sí, no es un capricho, sino tiene su significado y como podéis sospechar que el origen siempre está en las emociones. ¿Cómo es? Pues seguramente para no entrar en conflictos, las emociones que creemos que es como puede herir a otra persona, pues lo callo para que todo esté bien. Yo estoy sintiendo esto, pero lo meto para adentro y aprieto los tornillos para que no salga. Y llega la noche y estás así. Claro, toda esta carga que se acumula se conecta con también el miedo a explotar, estallar, ¿no? Como vivir con bomba de relojería, no es plan, ¿no? Entonces, mi propuesta es, utilizando la voz, que es un excelente canalizador de estas emociones ocultas, que sacáis todos los monstruos, todas las mierdas que creéis que es no apto para la sociedad. Yo estoy curada de espanto, lo acojo y lo trabajamos. Es limpiar y establecer y que aprender a no tener que tensar más, claro. No solo vaciar el punto y para que se llene otra vez, ¿no? No, no. Hay que adquirir herramienta física y mental para posicionarse y aprender a cómo expresar de forma en cuando toque, ¿no? En cuando toque, con quien toque, tratar de decir y no responsabilizarse de lo que pueda sentir el otro. Adecuar esta expresión para que se satisfaga expresarlo sin miedo. Día 25 por la tarde quedan 3 plazas para mujeres. Los hombres he programado para viernes 24 por la tarde, pero parece que los hombres siempre os cuesta afrontar esta gran carga, pero bueno, no sé si saldrá, pero está abierto a decirme si quieres apuntar. Estoy en Madrid y solo hago en Madrid en presencial, online imposible para este taller. Bien, aprendemos